Anai hrơi Khua tal dua amăng thun đăo A. Tui hră Hiăp Adai Yôhan črăn 1, glông 29 truh pơ 34. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ tui ơi mơyang Yôhan. Ư-ang kơ Ih, ơ Krist Khua. Hrơi tơdơi Yôhan ƀuh laih Yêsu Khua rai pơ ñu. Anŭn ñu laĭ: Anai triu Khua Yang Adai, Pô buah tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Boh tơhnal kơ ñu yơh kâo laĭ laih: Pô rai tơdơi kơ kâo jing hlâo kơ kâo, yua kơ ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Hăng kâo pô ƀu thâo ñu ôh, samơ̆ kâo rai pơñŭ hăng ia kiăng kơ pơrơđah ñu kơ Israel. Laih anŭn Yôhan ngă gơ̆ng hăng laĭ: Kâo ƀuh laih Jua Adai trŭn rai mơ̆ng adai kar sa drơi kơtrâo hăng dŏ ƀơi ñu. Hăng kâo, kâo ƀu thâo ñu ôh, samơ̆ Pô pơđar laih kâo rai pơñŭ hăng ia, Pô anŭn yơh laĭ laih kơ kâo: Ih ƀuh Jua Adai trŭn rai hăng dŏ ƀơi hlơi, anŭn yơh Pô pơñŭ amăng Jua Adai. Kâo ƀuh laih hăng kâo ngă gơ̆ng, Pô anai yơh Ană Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt hră Yôhan črăn 1, glông 29 truh pơ 34, ta phrâo hmư̆. Sĭt ơi Yôhan ñu ngă gơ̆ng, mă bruă Khua Yang Adai, tui hăng Jua Adai pơrơđah brơi kơ rĭm čô ƀing ñu. Anŭn ơi Yôhan ñu laĭ anŭn: Anai triu Khua Yang Adai, Pô buah tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Boh tơhnal kơ ñu yơh kâo laĭ laih: Pô rai tơdơi kơ kâo jing hlâo kơ kâo, yua kơ ñu dŏ laih hlâo kơ kâo. Anŭn yơh ơi Yôhan ñu ngă gơ̆ng, yua mơ̆ng Jua Adai anŭn dŏ hlâo tơm ơi Yôhan. Anŭn ơi Yôhan ñu ngă gơ̆ng. Anŭn năng ơi Yôhan ñu laĭ anŭn: Kâo ƀu thâo ñu ôh, samơ̆ Pô rai tơdơi pơñŭ hăng, kâo rai pơñŭ hăng ia čang pơrơđah ñu kơ Israel. Čang kơ ñu pơrơđah, ơi Yôhan ñu pơrơđah Khua Yang Adai kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn, laih anŭn Yôhan ñu ngă gơ̆ng hăng laĭ anŭn: Kâo ƀuh laih Jua Adai trŭn rai hăng kar sa drơi kơtrâo hăng dŏ ƀơi ñu. Hăng kâo, kâo ƀu thâo ñu ôh, samơ̆ Pô pơđar laih kâo pơñŭ hăng ia, samơ̆ Pô anŭn yơh laĭ laih kơ kâo: Ih ƀuh Jua Adai trŭn rai hăng dŏ ƀơi hlơi, yua anŭn yơh Pô pơñŭ amăng Jua Adai. Anŭn ta bơni păng Khua Yang Adai, tui hăng bruă Khua Yang Adai ñu pơthâo rĭm čô ƀing ta čang kơ ta thâo hơdip tui. Ơ Khua Adai, anai kâo rai đah mơ̆ ngă tui tơlơi Ih kiăng. Khua Yang Adai iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta anŭn jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ pran khăp hăng bưng ai pơtlaih brơi kơ pô pơkŏn. Ta tơña kơ ta pô, kiăng kơ hmâo thâo hăng hơdip anŭn abih pran jua tui tơlơi anai kiăng amăng tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip anŭn kâo pô jing pơngač hăng tơlơi pơhmư̆ brơi bưng ai pơtlaih. Sĭt bĕ rĭm mơguah anŭn ta tơgŭ mơ̆ng pĭt anŭn hlâo kơ rĭm bruă hăng lơm mông hơgĕt anŭn ta hơdơr kơ Khua Yang Adai, ta iâu laĭ bĕ: Ơ Khua, kâo kiăng Ih ngă tui tơlơi Ih kiăng. Anŭn ta bơni păng Khua Yang Adai čang kơ Yêsu Khua. Ta thâo krăn Yêsu Khua ñu Ană Khua Yang Adai. Ơi Yôhan ñu pơrơđah brơi anŭn: Anai triu Khua Yang Adai, Pô buah tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Jing Ană Khua Yang Adai pô jing Yêsu Khua pô yơh. Anŭn čang kơ ta thâo hơdip tui. Anŭn čang kơ ta iâu laĭ. Kâo ƀuh laih hăng kâo ngă gơ̆ng, Yôhan ƀuh Jua Adai trŭn rai hăng dŏ ƀơi Khua. Yôhan hmư̆ hăng djă pioh laih dŭm tơlơi mơ̆ng Pô pơđar ñu nao či laĭ anŭn: Ih ƀuh Jua Adai trŭn rai hăng dŏ ƀơi hlơi, anŭn yơh Pô pơñŭ amăng Jua Adai. Tui anŭn yơh anŭn Yôhan ư tŭ anŭn đaŏ gưt hăng ngă gơ̆ng kơ Pô Yêsu Kristô Khua Ană Khua Yang Adai. Anŭn ta bơni păng Yang Adai čang kơ rĭm čô ƀing ta čang ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆n. Ta hmư̆ laih dŭm tơlơi đaŏ mơ̆ng khul jơnum mơyang. Pơhmư̆ hăng hmâo lu lin ƀing pô mơyang hơjai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ ta đaŏ gưt hiư̆m pă ta ngă tui tơlơi Khua Yang Adai kiăng mơ̆. Anŭn ta triăng đŏk hră hiăp Adai, čang kơ ta thâo hluh dŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta čang kơ ta thâo ngă tui mơ̆n dŭm tơlơi bruă Khua Yang Adai pơtă. Anŭn mơ̆ng jua Khua Adai ñu brơi kơ ơi Yôhan ñu gong. Jing ơi Yôhan ñu jing anŭn mơ̆ jua nao hlâo kơ ñu laih. Pô Yêsu Khua tơdơi samơ̆ jua ñu mă bruă tơm anŭn ơi Yôhan, ơi Yôhan ñu gong. Anŭn, čang kơ ta thâo ngă gong mơ̆ng ƀăng čô anŏ ta pô khul jơnum ƀôn lan ta. Bơni, amen.